Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tantri Berlianti, kelas 10 Tek B. Akan menjelaskan tentang cara menyolder, memasangkan komponen di PCB, dan melepaskan atau mencabut komponen di PCB. Tujuan utama menyolder yaitu memastikan komponen yang seharusnya terpasang pada PCB terhubung pada tempat atau lubang yang terdapat pada PCB. Di sini saya menggunakan alat-alat seperti solder yang telah dipanaskan, PCB, timah, load fat, dan penyedot timah. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara memasangkan komponen. Pertama-tama kita pasangkan dulu komponennya. Kemudian solder yang telah panas ini kita simpan di PCB dengan 45 derajat. Lalu tempelkan timah ke solder. Timah akan meleleh. Apabila sudah merasa cukup, kita lepaskan timah dari tempelan solder tadi. Yang kedua, saya akan menjelaskan tentang cara apabila solderan itu merasa kurang baik. Caranya, kita solder yang sudah panas ini ditempelkan ke komponen tadi yang sudah ditimah. Lalu kita lelehkan terlebih dahulu timahnya, kemudian kita menggunakan penyedot timah. Lalu kita bisa mengambil timahnya dengan cara menyedot timahnya dengan alat ini. Ya, kemudian komponen bisa terlepas kembali. Ya. Sekian dari saya. Mohon maaf apabila ada kesalahan ataupun kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.